Uy, dami ah. Dami. Punong-puno na eh. Lupit oh. Oh, sanggala. Ano yun? Oh, sigurado na no. Dami. Okay. Kunin ko yung chilyo. Yun, sigurado yan oy. Yan. Malaki na yan. Sigurado yan oy. Oh, wala yan ay maliit. Yan oh, yan. Yan, yan. Oh, sana. Iharap mo. Oh, Canada. Kulang pa. kulang. Yan o. Washington eh. Oh, sanggala. Sayang. Yan, yan. Yan, pasok. Okay. Yan pa, yan yung nakatihayan na yan. Yan. Maliit to. Maliit ano? Sanggala. Tingnan. Yan o, yung yan, yan, yan. Yan, maliit yan. Pasok siguro to. Pasok. Hindi. Maliit yan. Washington. Yan. Ito. To, pasok. Yan na, doon na tayo zero. Yan o, yan o, yan. Sigurado yan. Yan o. Hindi. Oh, sanggala sayang. Alanganin. Wala na, puro maliliit na lang. Washington. Yan, Ito, yan, ito, yan, ito. yan. Malaki. Yan, yan. Ah, dali ka. Gusto pang mag-gloves ha. Ito, pasok. Yeah. Lo! Ito, wala. Mayroon pa dyan eh. Ito. Yan. Yan. Ito, maliit to. Yan. Sigurado yan oy. Ganyan yung sa ano. Sa TNT. Ubus yung pain mo. Sabi sa'yo eh. Ano, pasok ko. Oh, ayan. Yan, wala na yan. Maliliit na. Ko. Yan. Ihulog mo lang yan kahit ano. Kahit ganyan yung pain kakainin mo. Ilipat lang natin. Mahulog yung ano. Yan, sukatan mo yan. Malay mo. Try mo lang. Walang masama. Wala. Washington. Tapos, lipat lang tayo.